Naraje mfise umutwaro w'umuntu yari mu Mpimba, yari amaze igihe kinini. Hamunsi umwe ndiyumvira ukuntu yazize ubusa, avyuka nk'uko abandi bose bavyuka, aja yumva abona umuntu yapfiriye imbere y'umuryango wiwe. Hanyuma rero bagize amatohoza, wa muntu baramufata, baramujana mu Mpimba. Rero nanje ndavuga nti muri repentance ndazi ko naharonkeye inyishu kenshi. Hari inyishu uje urushe, uje uremerewe, hari inyishu mu izina rya Yesu. Uyu mukozi w'Imana, Imana imwongere amavuta, Imana imuhezagire, Imana imukomereze ishengero. Ikintu cyose kizorihiga, Imana izogihige mu izina rya Yesu. Uzoza arushe azomenya ati nashitse muri repentance, ntazasubire gukekeranya, azomenye ko yaronse inyishu iva ku Mana. Imana imwongere amavuta, Imana imuhezagire. Umuntu azoshika ngaha ntazobwire amakenga, azohezagirwa yongere ahezagirwe. Rero shimye Imana yuko Imana uwo muntu yamukuye mu Mpimba. Twarahuye n'umuntu arambwira, ndamubwira nti natanze umutwaro w'abanyikwa. Rero jewe nizera ko agiye kuvayo mu izina rya Yesu. Rero Imana yumve ko nshimye Imana, yumve umukozi w'Imana amasengesho yakoze, yumve ko yishuye, yumve ko Imana yamuhagurukije mu gihe nyaco, ariko akorera ishengero ry'Imana. Natwe tugashima, natwe aho twari tubabaye tugataha tunezerewe. Imana imuhe icubahiro, Imana imugirire neza, amen. Amashi menshi. Shijwe vraiment. Imana ikora ibitangaza, ngaha hari Imana. Yego. Duha amashi Imana. Tuyongere kandi ikora ibikomeye. Icyo nshimira Imana rero ni ijambo ryo mu k'umunani mwavuga ati k'umunani ko gusengera amafaranga. Jewe rero naragiriwe amahirwe, ijambo ryarankoze ko vraiment. Yego, kandi narakora mfise amadeni, ngakorera Imana mfise amadeni, muga sinari nzi yuko nshobora kuronka amafaranga nanje nishura. Nagiye ubuntu, ndahamagarwa n'abantu bo hanze ku buryo bw'agatangaza. Nashoboye gukorera nk'imiliyoni zirenga 2.5, nta nayo nibuka, kandi ari akazi k'ikiraka katari mu mushahara. Ndashobora kugenda ndishura, ndavuga ati ni ijambo ry'Imana, intumwa y'Imana yatuye ati ni igihe cyo gusengera amafaranga. Rero nari naratevye, sinari ngana ari kwijawe. Rero numva noza gushingira intahe, nkavuga tuti Imana yarakoze ibikomeye n'ukuri, nabibonye ko ari Imana ikora ibikomeye gose cyane. Umushahara warawuronse? Iyo umushahara nawe uronse. Wongera uraronka n'ibiraka? Ivyo biraka by'ayo mafaranga nivyo bandondera. Bitari mu mushahara? Kubera ari ijambo wari watuye rivuye ku Mana, kandi no gukorera Imana. Ico rero nogishimira Imana. Ikindi naco noshimira Imana, ejo twari ngahanye, umukozi w'Imana jamara aravuga tuti hariho abantu bagiye kubona Imana tukiva ngaha, ati hariho umuntu aza kubona Imana. Aho umuntu yari afite 400,000 naziye mbona bimpa kugira saa 3, nayo yamaze kubishira ku mufuko y'igitondo. Ndavuga ati ni ya Mana, ni rya jambo yavuze. Nuko rero Imana tuyo amashi iri ku kazi, iriko irakora. Amen. Imana, dukomere Imana amashyi, dukomere amashyi umurongozi wacu Imana yaduhaye. Kandi mumbabare mwe ujya mutamakazi yama imbere, yama imbere. Jewe nshitse ngaha nshimira Imana ku byiza cyane Imana yakoze igitangaza. Itariki 27 bari kuza ku tongo ubugira gatatu banshikiriza, mugabo kuwa gatandatu baca bampa convocation, amatora azoba ku wa mbere. Ndavuga none iyi convocation mu bushikiranganji ntazi iyo haherereye, nzitaba nitaba ndondera iki? Bamwe ngo ntiwitaba, abandi ngo niwitabe. Ndavuga nti Imana wewe byose niwe wibona. Ndagenda ndatora amazi mu nzu, ndabona bona aya mazi ndayakura mu ngoro y'Imana yandi uw'Imana Yozefu, Imana yahanshikanye nizobindemurura. Bamwe bambwira ngo ndeke kugenda, ndeke kugenda, ndabirengako, ndagenda mu bushikiranganji, ndahabaza, ndazimira, ndazimira, mugabo Imana iranzimura, nsanga iyo narenganye naho kumbe ni nuko. Nshitseyo nsanga wa muntu n'abavoka babiri niyo bari, ngo ngako karaje. Ndahora nanje ndi umunyene ukunye, nawe urumva afise abamushigikiye, ngo nyaruka. Baca barinjira, ninjiye uwuri indani abakira aca nsubiza hanze, ngo we ngo sohoka. Nsohoke kandi ndi kumwe ngo sohoka. Ndasohoka, nitunira nyene hanze, nabo bari mu nzu. Nkaguma abandi ngo none kutinjira, we ntibanyirukanye, ngo guma rero ngaha imbere y'umuryango. Nguma imbere y'umuryango, basohotse ngo genda, ngo gume hariya wewe. Nti namwe ngumana namwe aho muri, njane mpagarara aho bahagaze. Wa muntu yanse kunyakira ashazana urukaratasi, ngo he ngo genda mwebwe ngo musome. Ngo muzoza kwayo matariki ntijohoga muvye ohoshe ngo mve imbere. Nca numva amarira araza, ndavuga nti Imana y'amarira no yamire, nti mugabo byose bizokorwa. Aho ninjiye banyiruka, aho ninjiye banyirukana, nca ndataha. Aho ku munsi wa kabiri ndavuga nti Imana, nshitse muhira, nti Imana ni ubizi, ntora ya mazi ndayanywa, ndayoga umubiri yo wose, nti Imana undangira ico unkorera. Bukeye mu gitondo nasubiyeyo, nsubiye naza mbona bampamagara ngo mama, ngo ni wewe jo birukanye? Ntego ngo tukwereke. Baca banjana mu biro vyo mu bushikiranganji ku mutegetsi waho. Urumva nari mfise urugunira rw'amadokima bari bambwiye ngo ntware, ngo mama, ngo namake. Ndabimubwira ngo ya, ngo ibintu ntibishoboka. Urubanza bari gushika ku teri aho kugira ngo banze bashike ku teri bagaye ivyo babonye. Ngo mama, ngo humura, ngo ahora ashitse mu bwami bw'ijuru, ngo jewe nzokwitumirako. Naratambye mwa babyeyi mwe, ngira ico kivodoka, ngira aho nja hose nguma meze uko, aho ndyama nguma ngira uko, aho ndyama nguma ngira gutya. Ayo, ico kivodoka urakigendana? N'ubu hajya turi kumwe naco. Ariko uwumve kuva mvuke mu bushikiranganji ntaho narinzi, ntaho narindi. Urumva we yajanye n'ingabo zimuherekeza, ibifaranga afise akana ntagira na kimwe, bancira amata. Ubu rero ndindira avuga ati genda nzokwihamagarira, ati ngira mbanze ndavyiga. Acabwira abantu ngo bifotore nomero, ndamuha inomero zanje z'agatelefone. Ubu aho ndi buraya, nta nzara numva, nta nyota numva, nta maganya numva. Urumva itongo ryanje n'ubu riri mu minwe y'Imana. Umwanya n'umwanya ndari nanje nabe nti Mana, aha hantu haronka kuva mu ntambara, uwo muntu agaca ahatwara. Nti nzubaka umuryango wo gushimira Imana mu by'Imana izoba yarankoreye. Nti nzoza ndariha igikorwa cy'Imana mu ngoro y'Imana. Amashyi Abumvise ku Mwami ishimwe wacu. ry'iwanje, ubu ngenda ndadandaganda aho. Haleluya. Amen. Nanjye nkoze ngashimira Imana ku vyamye. Hanyuma ndamubaje ukuntu ababara, ambwira ko ababara mu nda. Nca ndafata umwanya wo kumusengera, ndiko ndasenga nyene ntaraza kumusengera, aca aravomisa, avomisha nyene ivyo yariye vyose arabivomisa byose birahera. Agiye kuvomisa niho naca ndamuryamika araryama. Avyutse haheze nk'amasaha 2, avyutse aca avyuka nyene akomeye, aza gukina n'abandi bana. Rero ndashimira Imana ko yamukije gushika n'uyu munsi ntiyasubiye kurwara. Ndashimira. Amashyi menshi.